Mayap a yabak pu. Atyu tana king Biyernes ning 33 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Antimurin, pagmasusyan taya ing pangadaun ning Nuan a Birhen Maria king templo. Yabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagwa. King ika-9 a aldo novena misa kang Kristong Ari, magdaun kapasalamatan ding mag-sponsors kambe da ring karelang pamilya, EMDC, Mr. and Mrs. John Mark Navarro, Hazel Ann Dampil, Mr. and Mrs. Romeo Hipol, Mr. and Mrs. Arthur Danan, Mr. and Mrs. Primitivo Carlos, Nicasio June Banting, and Mr. and Mrs. Romeo Paule. Barangay Santa Catalina, kambe kanam a aldo novena, mass sponsor, kambe da ring karelang pamilya. Mrs. Josie Magpayo, Mr. and Mrs. Edgar Magpayo, Mr. and Mrs. Edison Salazar Sr., Miss Irene Gutierrez, Mr. and Mrs. Nicolas Pelayo, Mr. and Mrs. June Dizon, Mr. and Mrs. Efren Hernandez, Mr. and Mrs. Rico Banting, Mrs. Fe Dabu, Mrs. Consolacion Dizon, Mr. and Mrs. Cesar Santos Jr., Mr. and Mrs. Mamilin Santos, Mr. and Mrs. Bienvenido Banting, Mr. and Mrs. Roger Kiambao, Mr. and Mrs. Jerry Martin, Mr. and Mrs. Alvinson Garcia, Mr. and Mrs. Rodolfo Dabu, Mr. and Mrs. Dexter Calma, Mr. and Mrs. Charlito Tandingan, Mr. and Mrs. Isaias Bautista, Mr. and Mrs. Leonardo Bartolo, Mr. and Mrs. Jay Sanchez, Mr. and Mrs. Berlin Musni, Mr. and Mrs. Arniel Dimanarig, Mr. and Mrs. Francisco Garcia Sr., Mr. and Mrs. Jerry Manyalak, Mr. and Mrs. Lodel Solar, Mr. and Mrs. Neil De Guzman, Mr. and Mrs. Lindsay Brown, Mr. and Mrs. JP Garcia, Mr. and Mrs. Louis Cruz. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Ronald and Elaine Mendoza, Sofia Bless Garcia, CPC officers and members, Santa Catalina. Birthday blessings da di Ruben Vista, king kayang 80th birthday, Jonel Gintu, Judy Austria, Sister Edna Kiambao, Sister Rubilin Sison. Special intention nang Aurora Manuel, Alvin A. Socampo, Norman Matias, Elena Vitug. Para king malagwang kapaldanan da ri Edgar Garcia, Glesilda Bernandez, Alex Vergara, Joan Mara Vitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aramin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Agustin Nelson Vitug, Ensing Kagiran, Francis Lizama, and Bernie Lizama, Myla Cortez, Marlene Quintonorio, Mauro Vitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Quiñalon, Arvin John David, Kelvin Kiambao, Delina Tumbaga, Josefina Kiambao, Kian Joe Kiambao, Arlene Apaya, Sunny Canlas, Kim Jacobs, Alex Vergara, Alberto David, Arnel Aguiluz, Enrique Felipe, Edna Austria. Para mu naman king malagwang kapaldanan da di Grace Bernardo, Jello Layug, Rose Layug, Melencia Regaño, Angela Suarez, Teresita Laurio. Para king quick recovery da di Jello and Rose Layug, Miling Regadio. Yabe tala man king ding madlang kaladua, Chris Pelayo, Gaudencio de Jesus, Mercedes Bacani, Chance Marie Merano, Nora Hugo, Emigio Lingad, Bienvenido Limson, Enrique Dimson, Eugene Vitug, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Rosario Maun, Felix David, Marcelino Picardo, Veronica Picardo, Vicente Picardo, Celso Guisande, Dominador Pantig Sr., Ivan Lerit, Abigail Pare, Chito Pelayo, Laureliano Santos Sr., Laureliano Santos Jr., Dominador Gutierrez, Janet Magpayo, Ben Magpayo, Felipe Dizon, Rosby Paule Sr., Nilo Paule, Tanya Ligeo, Arsenio Lugtu, Roland Valencia, Teodorico Miguel, Ernesto Tamayo, Restituto Gutierrez, Dionisio Raguero, Roberto Bansil, Virgilio Cosio, Lisa Fe Santos, Carmen Clarin, Eduardo Capili, king kayang first death anniversary, Basilia Cruz, Monico Cruz, Nemencio Maninang, Wilfredo Lingad, at Maria Corazon Capili, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad ta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at prinsipe ning kapayapan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Anak ning Dios at Anak nang Maria. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing amanung mikatawan tau at ningning ning Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, parangalan mi ing kabanalan at ligaya ning Nuan a Birhen Maria. Mananu na sanang ding kayang panalangin, iyatad da kekami ing kaganapan ning kayang bie at lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Pasidalit ka, tumula ka, anak nang babai ning Sion, uling daratang na ku, ban manuknangan busal mu. Ing magsalita, ya pin ing Ginu. Dakal la ring bansang makiagum king Ginu king aldo ita, maging balen na la. Dapot ya, manatili ya busal yu, at akilala yu king ing Ginung mayupayang tutu, iya ing mitubud kanaku busal yu. Dapot ing Ginu, itaga ne ing Juda anting sariling dake na king Tierra Santa. At pasibayu ing Jerusalem, gawan neng sariling siudad na. Ing meto ketawan, sukat yang manahimik king arapan ning Ginu. Uling tine migigising at datang ya king banal nang pakasautan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Iya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatikit ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templu? Iya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali ring taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a sabik manakit king lupa mu. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Ing Ibpa, pepapalyaran na katang maging anak na, king kapamilatan ning amanu ning katutuan, ban keta itamu rin, maging pekamumunang diling bunga ning keyang sablang lelangan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, dinatang ya i ima na ampon ding kapatad na, manenaya la king lual. Buri reng akasabi. Ing metung karing atyu karin, ngana kang Jesus, "Atilu king lual di ima mu ampon ding kapatad mu, buri ra kang akasabi." Dapot nganang mekibat Jesus, "Ninu wari i indu ku, at ninu ring kapatad ku?" Tiru na la king gamat na ring kayang alagad at ngana, "O ini i ima ku at ding kapatad ku. Ninuman ing tutupad king kaburian nang Ibpa kung atyu banua, ya ing kanakung kapatad at kanakung ima." Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngening aldong iti pagmasusian taya ing pangadaun ning Birhen Maria king templo. Aliwa ing pamagdaun nang Maria king anak na ne, nune ing pangadaun nang mismung i Maria king templo. Ining tradisyun a ini, ketang minunang panaun, no? Kikilalanan de magmula ketang kapitong siglo, 7th century. Bista man ining istoryang ini, menibat ya karing ausan tamung apocryphal books. Apocryphal books. Apocryphal books ila pin deni reng kasulatan ding minunang Kristianu, penalakaran de, dapot e la mibilang keng librung keng Biblia. E la mibilang karing ausan dang canonical books ning Biblia. So, dening makasulat o makabili keng Biblia, ausan tala ren canonical books, no? Mesuri la, mesukad la, at miyabe la keng Biblia, kareng listahan da reng libru keng Biblia. Uling ing tutu na niyan, ing Biblia, kekatamung tatangalan ngeni, makabang prosesu ing dinanas na, no? Keng pamamili nung isanu talaga ing ausan tang, atin lang paralan ketang minunang panaun, ing pamagsanak da nung ini mangaintulid yang mibilang kareng Bibliang makasulat ngeni, ausan da lang canonical books o ali la. So, detang miyabe, detang dakal a kasulatan a miyabe king me-considered canonical books, ila pin deni reng makalista keng Biblia. Atin naman ausan da lang apocryphal books. Dening apocryphal books, ila pin deni reng e mibilang keng kasulatan la naman keng minunang panaun, dapot e la milista makakayabe keng libru keng Biblia. Ausan da la apocryphal books. Pero ding minunang Kristiano, bista man apocryphal la, dapot panalakaran da la, at atin lang dahilan. Alimbawa, ing pangadaun nang Maria king templo. Nanung ini ala ya king Bibliang as we have it, king Biblia? O ba't paniwalan de ring minuna? Nanung kabaldugan na niti? Kasi ketang minunang panaun, deng Hudyo, deng Israelita, deng anak dang pangane, dadaun da la king Dios. Dadaun da la king Dios, lalung-lalu na nung usually den mung anak a panganeng lalaki, pero nung metung ya ing anak mu, dadaun da mu naman. Ila pin ding maging propetisa, no? Detang ding babaing propeta, istung kai, uling dening potang idaun da ka king templo, manuknangan ka king templo. At magsilbi ka karin, no? Mangadi, maglinis king templo siguru, gagawa karetang vestments, et cetera, et cetera. obra king templo ing gagawan mu, at makatuknang ka king templo. Makatuknang ka king templo. Agpang king tradisyon, o yan ing penibatan nang Maria. Nya pin inyang puntalan ne ning anghel, manalangin ya dakal a dakal king templo. Manalangin ya king templo. I Maria, inyang puntalan neng anghel Gabriel, no? So, ya pin yan ing tradisyon. Anya, bista man e makabili king Biblia, e tamu asabing e ya tutu. Ing batayan tamu, kaugalian da ding Israelita, ding sablang anak da, dadaun da la kang Yahweh, dadaun da la king templo, dadaun da la kang Yahweh. Nung makananu deng mumunang pupul, deng mumunang pupul, no, king karelang tanam, dadaun da la mu naman king templo. So, ding anak a mumunang anak da, ding Israelita, dadaun da la king templo. Nya, atin lang batayan, uling iti metung yang tradisyon. Pero itang mismung istorya tungkul kaniti, e ya makakayabe king Biblia, no? Atin sigurung aliwang kadahilanan. Although sabi da, at kinyang atlu yang banua i Maria, karin de dinaun di San Joaquin ampo i Santa Ana, ding pengari nang Maria. King Ebanghelyung mebasa ngeni, no, dimdam tayang pasibayu, many times, dan daramdaman tala rin ing sangkap ning Ebanghelyung areti, na dinalo la i ima na, ana ampon ding kapatad na, ding kapatad na. At kaybat, sa inaus de Jesus, den pu ngana, ima yu pu ngana, ampo reng kapatad yu, dinatang la, buri da kung akasabi. Nanung sinabi nang Jesus? Ninu wari ngana ing kapatad ku? Ninu wari ing ima ku? Tiru na la ding kayang alagad. O reni ngana ing ding kapatad ku, o reni ima ku. Ninuman ing tutupad karing amanu na Ibpa kung atsu banua, ya ing kapatad ku, ya ing ima ku. So, linalam nang Jesus ing relasyun. Ing relasyun king daya, no? King relasyun king daya. E ya mangaintulid king relasyun king Dios. E na buring sabian uling kalahi na ka, so yapi na ita, kapamilya na na ka, at atin kang karapatan king kayarian na ning Dios, no? Pero i Jesus, ali, e makanyan. Ing makipagrelasyun kang Jesus, ya pin ing maging tapat kang tutupad karing amanu na ning Ibpa nang atsu banua. Bale yu inyang maging pari ku, bigla kung merakal a kamag-anak. Inyang ka-ordain ku, bigla kung merakal a kamag-anak, no? Natural ita, ala namang marok kanita. Bisa tamung makipag-ugnayan kareng medyu tatangalan tamung balamu mo mitas la uri, ne? Deng politiku, no, karakal a kamag-anak, ne? Medyu kawangis ne mu apelyidu, nga pakikamag-anak da ne, no? Pakikamag-anak da ne. Natural ita. Natural tamung panamdaman, kapanamdaman na we want to belong to somebody, to a family na medyu matas a uri, pagmaragul tamu ita, no? There's nothing wrong about that. Actually, alang mali. Alang mali kanita. Nune, atin yang kulang. Atin, ketang relasyun a mangaintulid king anti kaniting paralan, there's nothing wrong, pero atin yang kulang. What do I mean? O ba't atin yang kulang? I Jesus, anyang magsimula ya king kayang pamanaral, dakal a lalapit kaya, na pagmaragul de. Oneng inyang i Jesus, magsimula ne king kayang talagang pamanaral. At e da ne akakasundu reng manungkulan ning balen, manungkulan ning templo. At kaybat me-depopularize ne, na me-depopularize ya. So nang milyari, ding mismung kayang kamag-anak, ding mismung kayang kapamilya at kabalen, na sikwil de. E pin ita ing kakulangan a manuan ku. Pota mung e na kasikat, no? Mipaintagun siguru. Inyang miordinan kung pari, no? Pagmaragul da ku, pati reng merakal ku kamag-anak. O siguru nung bigla kung mekiasawa, ay, payalian da na ngan, payalian dang kamag-anak da ku, uling migdala kung kamarinayan king pamilya. Anya pin, ing relasyun king anti kaniting paralan, e me pwedeng gamitan king relasyun mu king Apung Ginu. E me pwedeng gamitan king relasyun mu king Apung Ginu. E ya makanyan ing relasyun king Apung Ginu. E ya pamikamag-anak. E ya kasikatan. E ya makabate king onor o king dignidad. Makabate ya king metung mung kadahilanan. Makiramdam ka at tutupad king amanu na ning Dios. Ya pin ita ing maging kasanmetung me, ing maging kapatad me i Jesus, ing maging kapamilya me i Jesus. Nung tutuparan mu la deng utus na ning Ginu. Bale yu ngening panaun a iti, binang masakit ining ausan tamung kasalpantayanan, no? Diniscuss ta ne ing kasalpantayanan, e? O, ulitan ke mu, no? Ing kasalpantayanan, mu rin sabian, maniwala ka, magtiwala ka, mamintu ka. Ya pin iting kabuuan ning kasalpantayanan. Nung maniwala ka mu, e sapat. Nung magtiwala ka mu king Ginu, e sapat. Dapat mamintu ka. Nung mamintu ka mu, e sapat mu naman. Nung kabud na ka mamintu king Apung Ginu, e sapat. Dapat mamintu kang mitmung tula ampong saya. Tula mu ing akilala me ing Ginu. Tula mu ing akilala me. At tula mu ing abalu mu na kaluguran na kang kaluguran. Tula mu ita. Ing tanggapan me ing katutuan a ini, tula mu. At tula mu mu naman ing panusigan me, ing pamintuan me king kaburian na. Tula mu. Ya pin iting tune sasalpantaya. Ngening panaun a iti, binang masakit ing anti kaniting bage. Bakit? Bale yu ngening panaun a iti, ing mimiral kekatamu, ya pin ing ausan dang, king pilosopiya, ausan deng pragmatism. Balu dimdam yu ne ita. Being pragmatic, buri nang sabian, what is useful, what is practical. Ya pin ing basihan ning katutuan. Basihan ning realidad, ya pin nung nanu ing useful, nung nanu ing reasonable, something like that. Beyond what is ideal. Ya pin ing ausan tamung pragmatism. So, ing metung a taung ngening panaun a iti, nung apansinan yu, ha? Pansinan yu, pansinan yu. Patse king kekatang relasyun kaninuman, potang makipag-ugnayan ka, deng paglolo yu, ha? Paglolo yu, deng kamag-anak, pakikamag-anak yu, deng business partner yu, deng ausan yung BFF. Bale yu, the back of the mind, of our mind, ngening panaun a iti, ing mumunang diling lulub a panyukad tamu ya pin itang, nanu nga pala ku keng tau ngeni? Nanu nga pala ku? Nanu nga ku aku? The back of our mind. Nya potang ala na kang apala, e ka interesadu. Nung balu mung, alimbawa, atin lang in-introduce a tau keka, ala kang apala, e ka interesadu. Nung atin kang apala, ay, Ginu ku, mangasubsub ka pa. Mangasubsub kang makipag-ugnayan kaya. No? Mangasubsub ka. That is being pragmatic. Anya pati king Apung Ginu, ngening panaun a iti, ing kekatang relasyun maging makanyan. Ing relasyun tamu king Apung Ginu, something pragmatic. Nanu nga kakua ku king Ginu? Anya pin potang atin kang, potang ing Apung Ginu panusigan na ka king buri mu. Ay, Ginu ku, mangadi kang mangadi. Maka-Apung Ginu kang maka-Apung Ginu. Maka-praise the Lord kang maka-praise the Lord. Mipaintag ku ne na ka penusigan ning Apung Ginu. Tamad na kang mangadi. Tamad na kang gawa nung nanu itang pagawa na. Anya pin, ing kekatamung makataung pagugali, e pwedeng pakiugnayan king Apung Ginu. Uling dakal ya kulang. Dakal a kulang. Ing kekatamung pamakipag-ugnayan, dakal ing kulang. Lalung-lalu na ngening panaun a iti. Ngening panaun a iti, ing tau maging pragmatic tamu. Usefulness. What is useful? What is practical? Ing kekatamung panalakaran, na regardless nung nanu yang moralidad. Sometimes, e ta na isipan, marok ini, mayap ini, no? Nung nanung practical. Nung nanung panakitan. Nung atin yang panakitan. No? Anya pin agyang mamirait na ka, manakitan ka sa. Agyang magloko ka, manakitan ka sa. Na, ya pin ing maging sentru na ning bie tamu ngening kasalukuyan. Ya pin, lalung mesakit ing kekatang pamakipag-ugnayan king Apung Ginu. Uling ing kekatamung akasanayan panugali king kekatang pamakipagparang tau. Ya mu naman ing maging puntu na ning pamakipagrelasyun king Apung Ginu. Anya pin, e matatag ing pamakipagrelasyun tamu king Apung Ginu. Uling sasangkapan tayang makataung pamamaralan. Nya pin, kukutang ku ketang misan, no? Tutu la pa kaya reng BFF? Ha? Sometimes, your best friend becomes your worst enemy. Uli na mu ning pakinabang. Uli na ning personal interest. Alang bisang magsakripisyu. Ngeni, patse pisasabian ing sakripisyu, wa, isakripisyu me ing kapara mung tau para keka. Isakripisyu me ing kaluguran mu para keka. E baling masira ya dangalan, aliwa mu sa ika. Anya, usu ngening mamisaling dangalan. Na, anya, nakasakit ngeni ing magtiwala king kekang kaparang tau. Agyang pangausan meng best friend. Misan ka magkamali, misan ka magkamali king kaluguran mung tuturing, misan na ka painggulutan. Good enough nung kabud na ka painggulutan, panyira na ka pa. Panyira na ka pa. E pin yan ing kekatang panugali. Pati king Apung Ginu, e pin yan ing malilyari. Anya pin king relihiyon, Katoliko ka, potang mako ka king pangakatoliko mu, uling e ka mipanusigan king pangakatoliko mu. Kaybat meng gilutan ing pangakatoliko mu, panyiran me pa. Panyiran mu la ring Katoliko. Paniwalan mu, ay, panyiran mu ing paniwalan da ring Katoliko. O nung mekomberti na ka man, meging Katoliko ka, panyiran mu naman detang aliwang likwan mu, a dati kayabe mu la at kayantabe. Ya pin yan ing kekatang maging panugali a dapat tamung sikasuan. Anya pin, ing tune basihan ning relasyun, pati na king kekatang kaparang tau. Pati na king kaparang tau. King Apung Ginu, ya pin ing pamanupad king kaburian ning Ginu. Pamanusig king Ginu. Ing pamanusig king Ginu, pamanusig yang kaparang tau. Nung ing pamanusig mi king Ginu, yang batayan na ning pamanusig king kapara mung tau, tumibe kayu pamiyugnayan. Uling ing pamanusig king Ginu, bate king kaparang tau, magdala yang magdalang kapatawaran at pakalulu. Magdala yang magdalang kapatawaran at pakalulu. Ya pin yan ing ugnayan ning tau king Apung Ginu. Patse binate me ing relasyun mu king Apung Ginu, sangkap na ning relasyun mu, ya pin ing kapatawaran, pakalulu, at lunus. Anya, nung ing relasyun mu king Apung Ginu, bate ya kening relasyun a iting pepakit ning Ginu kekatamu, ninu pang mipate-pate? Uli nung ating magkamali, ating maglarin. Nung ating magkamali, ating mamatawad. Nung ating magkamali, ating lunus at pakalulu ing pakibat. Atin pang mipate-pate? Ya pin iting basihan ning BFF. Ing BFF mu, nung talagang BFF me, potang magkamali ya, lalarinan me, e me panyiran, e me palmuran, pakisabian me ing miamasamas. At ipaliwanag mu kaya nung nanung migkamali na. Hopefully, eventually, Salese kayu king pamiugnayan. Kasi binati ye ing ugnayan yu king relasyun king Apung Ginu. Ya pin ing panusigan ing kaburian na ning Ginu. Ing tune relasyun, bate ya king pamanusig king kaburian ning Apung Ginu. Ing tune pamakipag-ugnayan, pamakipamilya king Ginu, ala yu king daya, ala yu king kasikatan, ala yu king pamangailangan, nune atyu ya king pamanusig king kaburian na ning Ginu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Ginung Jesus, ing makayaus diling pansin king Birhen mung Indu, ya ing keyang kasalpantayanan. Uling maniwala ya, tegulaling nang lubusan ing sarili na keka, king keyang pamisip, amanu at tapat. Ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king balayan ning Dios, mirakayanan ya sa king e mayugun nang kasalpantayanan ning kekang banal a Indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekaming bansa at ding sablang bansa, ipagkalub mu sa karela ing pamagtagulaling keka at karing karelang sasakupan, antimo ing depatan ning mal mung Indu keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magdulap keka, ipaintulut mung atukyan mi ing bakas ning mal mung Indu, a migtiwala kang Juan a Apostol, a nung nu kenu me penalig, magtiwala la sa karing kekang pamuntuk espiritual, ipanalangin mi keka, O Ginu. Panalangin mi. Para kekaming makatipun keti, ipagkalub mu sa kekami ing grasya, antimo ing pigkalub mu kang Maria at ding minunang Kristiano, ban maging tapat kami king pamikasilu king metung a tinape at metung a kalis, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, ing Birhen Maria, tegulaling ne ing kayang sarili, at ing sablang atyu keya, ban sumuyu keka king alang kupas a katapatan. Pakaluban mu ke sanang grasyang salpantaya keka a kasing tibe ning keya, ban asuyuan at aluguran da ka karing kekeng kaparang tau, antimo ing depatan na sukad ning bie na. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Dios, metung sikluban, uling king kekang kayapan dikit mi ing tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning kabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Dios, metung sikluban, uling king kekang kayapan dikit mi ing alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kekang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, parangalan mi ing kapigaganakan king indu ning kekang Anak. Ngeni sanang makayantabe kami kaniting sakripisyu, gawan na keng alang kapupusan a ain keka. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. At purian, pauli ring kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas mi ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu, ding sablang likas lahi, tikman da ing degulan ning kekang lugud. Inyang beligdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo, a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning metung ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua, iyampan da ing karelang panalangin ing pamanyamba, kabang magsia la arapan mu manggaman kapilan. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ni Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kahit na tayo'y magkawalan, pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Bigang siyang bumuka sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagtulong sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Manalangin tamu. O Ginu, binie mu kekami ring sakramentu ning alang anggang pamanatbus. Ike sanang parangal king kapigaganakan king Indu ning Anak mu, makapagsaya kami king labis-labis mung grasya at aranasan mi ing alang kupas mung sau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing miangubie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese me ing pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ing tayid mi karing kapatad ming meyangu bie. Pasalamatan da ka king aldo a iti para karing sablang meyangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meyangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu na bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasam at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasibli mung mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kang kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kang kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kang alang anggang kapaynawan. Dinan mu kang alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan mu sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, at mampat karing pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisauli ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging tapat ta sang tutapat king kaburian ning Ginu, ban maging tune kapamilya na katamu. Salamat king Dios.